Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kea! He kea! Āe rā, he kea. Kei te kite koutou i te tae pīataata kei ngā parirau o Kea? Kei te mōhio koutou he aha taua tae? He karaka! He karaka! Ka rawe, Ngāti Tākaro! He karaka! He aha tētahi tino āhureitanga o ngā manu kea? He aha? He manu mātau rawa ngā kea. He pērā rawa te mātau ki a koe e e. Ooh! Ka mutu, e ngākau nui ana ki te kanikani. Kei te rite koutou? Āe! Tū mai tamariki mā! Kua rite koutou ki te kanikani me te waiata? Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike, maranga! He aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Māna e tohu atu he aha tā Kea i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kanitahi ki ngā kea? Āe rā! Mīharo! Kei te kite au kua heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! He mārō? Āe, he mārō. He tahanga o roto? Āe, he tahanga. Me rau tētahi mea ki roto? Āe, ki roto. Ka whakamahi ki te inuinu? Āe! He kapu! Kapu! Yay! Mīharo! Kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. Kia ora tamariki mā! Kua hia inu ngā tamariki ināianei. Ka inu wai māori rātou. Ka ringihia he wai i te tiaka ki ā rātou kapu. Kua inuhia te wai. Umm, reka! He aha te tae o ngā kapu? He kākāriki. He māwhero. He karaka. He wai poroporo. He kikorangi. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kapu! Ko te K te pū tuatahi o te kupu kapu. K! Me ako tātou ki te tuhi i te pū K. Āe! K. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. He rārangi tāhapa ki te mauī. Me tētahi ki te matau. Ka pai! Tēnā anō. He rārangi hāngai ki te taha, ka heke tāhapa ki te mauī. Ka heke tāhapa ki te matau. K. Yay! Te mīharo kē Ngāti Tākaro. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Aha ka mana para tawana wha E heke mene tere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whi Oho ko mono poro tawana who A e i o u Uhu ku muru kuru tuwanu fu. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Kapu! He kapu. Me tuhi tātou. Wē! Kei te pīrangi tātou i tētahi w? Kāo! P! Kei te pīrangi tātou i tētahi p? Āe! A. Kei te pīrangi tātou i tētahi A? Āe! N. Kei te pīrangi tātou i tētahi N? Kāo! K. Titiro he K. Kei te pīrangi tātou i tētahi K? He K. Āe! Kei te pīrangi tātou i tētahi U? Āe! Ka rawe, koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kapu. He aha te pū tuatahi o te kupu? K. Ka pai! K. Āta whakahuatia te kupu kapu. Kapu. K, A, P, U. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. K, A, K. P, U, Pū. I tuhi tika koutou i te kupu kapu? Ka, pu, kapu. Kapu. Yay! Tino pai! Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia kē a tātou mō te tuhi kupu Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. He mārō. He mea mō te inu. Ka pū. He kapu. Kua tutuki i a tātou Te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō!